Gamlak Vakna LIAN ni gia phual te le minam makai te to pain Moses le Aaron kianga hi bangin gen hi Israel mi te in amau dial khai ge chiata abe dial khai te to phual sat dingu amau te in apang sima ki khop na bung mai ngatin phual sat dingu hi niswa na lampanga phual asat ding te pen jura gya phual dial khai anei te hi dinga amakai te le ami phaza anuaya bang hi jura mi te amakai pa pen emmi na dap tappa narson hiya ama pol mi tul som sagi le tul li le zaguk apha hi ishakar mi te amakai pa pen jual tappa Nathanael hiya ama pol mi tul som nga le tul li le zali apha hi Zebulon mi te amakai pa pen Helon tappa Eliab hiya ama pol mi tul som nga le tul sagi le zali apha hi Juda phuala apol polina omte avek pi in tul za le tul som gyat le tul guk le zali apha hi akipai khiat chiangin amau masadingu hi alei to lampanga apol polin Ruben ya phual dial khaya nei te hi dinga amakai te le ami phaza anuaya bang hi Ruben mi te amakai pa pen Shiduel tapa Elezor hiya ama pol mi tul som li le tul guk le zanga apha hi Simeon mi te amakai pa pen Zurishadai tapa Shelumiel hiya ama pol mi tul som nga le tul kwa le zathum apha hi Gad mi te amakai pa pen Ruel tapa Eliasaph hiya ama pol mi tul som li le tul nga le zaguk le som nga apha hi Ruben ya phuala apol polin a omte avek pi in tul za le tul som nga le tul khal le zali le som nga apha hi amau te ani na pai khedi ngu hi tua chiangin ki khop na buk pen ya phual te lai zanga a om Levi mi te phual to ki hin khom dinga a phual sa thun ma bangun amau san chiata adial khayu to pai khedi hu hi ani tum na lampanga apol polin Ephraim gya phual dial khaya nei te hi dinga amakai te le ami phaza anuaya bang hi Ephraim mi te amakai pa pen Emmihud tappa Elishama hiya ama pol mi tul som li le zanga apha hi Manase mi te amakai pa pen Pedazor tapa Gamaliel hiya ama pol mi tul som thum le tul ni le zani apha hi Benjamin mi te amakai pa pen Gideon ni tapa Abidan hiya ama pol mi tul som thum le tul nga le zali apha hi Ephraim gya phuala apol polin a omte avek pi in tul za le tul gyat le zakhat apha hi amau te athumna pai khedi ngu hi aleilu lampanga apol polin dan gya phual dial khaya nei te hi dinga amakai te le ami phaza anuaya bang hi dan mi te amakai pa pen emmi shadai tapa Ahiziel hiya ama pol mi tul som guk le tul ni le zasagi apha hi Asher mi te amakai pa pen Okran tapa Pigiel hiya ama pol tul som li le tul khal le zanga apha hi Natali mi te amakai pa pen Enan tapa Ahira hiya ama pol mi tul som nga le tul thum le zali apha hi Dan gya phual a om mi avek pi in tul za le tul som nga le tul sagi le zaguk apha hi amau te adial khai to kizuin apai nunung dingu hi te pen Israel mi te abe zuya kisim hiya apol polin gya phuala
a om mi avek pi in tul zaguk le tul thum le zanga le som nga apha hi a hi hangin topa in Moses athu piak bangin Israel mi te laka Levi mi te kisim khom lo hi to bangin Israel mi te gam tau hi topa in Moses athu piak bangin abe to kizuin a in kwanin amau dial khai te ge ya gya phual sa tu a tua bang ma in pai hia u hi